Leonaj familioj ludas gravan rolon en la ekologia ekvilibro en siaj vivmedioj. Ĉiam estis tiel. La leono aperis en Orienta Afriko antaŭ ĉirkaŭ 2 milionoj da jaroj. De tie li konkeris la kontinenton kaj disvastiĝis al Eŭropo. La prahistoriaj grandaj katoj estis ĉirkaŭ trionon pli grandaj ol hodiaŭaj leonoj kaj virleonoj ankoraŭ ne havis kolharojn. Ili estis tre sukcesaj kaj disvastiĝis ankaŭ al la amerika kontinento. En Eŭropo la glaciepokaj leonoj estis ankoraŭ abundaj antaŭ ĉirkaŭ 11 miljaroj. Sed fine de la glaciepoko iliaj predoj formortis. Ekde tiam ilia malkresko komenciĝis. Ankaŭ homoj intervenis. Leonoj fariĝis manĝkonkurantoj por farmistoj. La granda kato estis ĉasita senkompate. La rezulto: antaŭ ĉirkaŭ 2 miljaroj la leono fine formortis en Eŭropo. Tutmonde la nombro de homoj kreskis. Ili bezonis pli kaj pli da tero. Pafiloj efikigis la ĉason. Ankaŭ la azia leono malaperis meze de la 20-a jarcento. Nur en Barato tre malgranda loĝantaro travivis ĝis hodiaŭ. En Afriko leonoj ankoraŭ troviĝas nur sude de la Saharo. Sed ankaŭ ili estas minacataj. La situacio en okcidenta kaj centra Afriko estas aparte maltrankviliga. Nur kelkaj centoj da bestoj ankoraŭ loĝas ĉi tie, en izolitaj restaj populacioj. Nur protektitaj areoj malhelpas leonojn formorti.